Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Keén asó báiyain, gom tom asó no báiyain? Toóu báiyain, hon hon hálotót asó? Toóu báiyain, añára Ruáingga báiyain keén asó? Gom asó no Ruáingga báiyain? Allaye hás zedún musúlman báiyain zetukkún asó, ki Ruáingga bóli, ki Bangladecór, ki Maléciyar, maní ki musúlman hódin forók nái, beggún ek gal, maní ki musúlman hódin beggún bái bái. Te zetukkún musúlman asó, te beggúne fañs ottó nomás foribálla kucíc goríba báiyain. Te faillá báiyain, añár bídiyo bá bec bec gorí báiyain, laik goríba, dehón no báiyain, hoilla cúndor zaga. Te Allar wassé tuáñrattú báiyain uggúa uggúa laik, maní ki tuáñrattú faillá báiyain uggúa uggúa laik goríba deri, uggúa uggúa laik diba, uggúa uggúa cíyar maríba Allar wassé. Te alhamdulillah, hoilla cúndor zaga só. Dehón no báiyain, hoilla cúndor zaga. Te alhamdulillah, musúlman óile beggúne fañs ottó nomás foribá. Te saiyóre eilla cúndor zaga enná saiyóre zodi tuáñrattú uggúa uggúa laik dito mon hoilé, uggúa uggúa laik diba. Maní ki bola zoruri nái báiyain, maní ki saiyóre tuáñrattú fosón cúndor lagi laik diba de uggúa uggúa. Dehón no báiyain, aññí dhatho hán aiccí de. Só, hoilla cúndor só báiyain. Te só, beggúne faillé uggúa uggúa laik diba, cíyar maríba bec bec gorí. Garílla boiccí de, garílla boiccí de báiyain. Garí aile górot zaiyum. Garí aite ekka deri gorér. Dehón no báiyain, beci cúndor zaga, beci cúndor zaga. Hé, zagagan saiyóre tuáñrattú zodi cúndor lager hoilé bec bec gorí laik diba, bec bec gorí cíyar maríba. Ó báiyain, bec bec gorí laik, bec bec gorí cíyar diyó no báiyain. Só hoilla cúndor zaga. Garí no aiyér de báiyain, aññí garílla boi táikki de. Garílla boiccí de báiyain. Garílla boiccí de, garílla boiccí de báiyain. Te dua goríba. Assalamu alaikum. Bye.